Утекия Болун, эфирге сақасыры информационной бери студияға Эдуард Рудых. Джокускайлдара бастағы кардыгар паром сыры табы қолуян бой 16 сонақсыз күннергер тоқтуға. Саңа жылы көрсе тулағы келемне елегер саңа ухуян жендейіға. Қотығылу үйленге Федерал университетке керей тылын оны культуратын үйретер кейіне арайдылар. Усуяны улуғығар қаллан Тургуттан сылтан салғынынан сыры тоқтон турарден полярный авиалинялар авиакомпания пресс-лұспата етеннерер. Улу сегер сайлыққа, тумаққа, хайырға, қағатшыға, оны ұз күйгаға көті үңі ұлубат. Мурадекеттен өркемнақ циклон келен депутатская аэропортуғар ұй кәріңе күн жыл турға көті үңі ұрыр ирдебілге петті әбет. Білген батығайға кампания бір түліеттері қаллан көнні де көтергі білем туралылар, Балығынені республика салалтыты оны авиакампания контролға тұталылар. Джокускай аллара бесті қайсқатынан паром сырыта бұға қолуян бұй 16 сонақсыз күннергер тоқтуға. Бұт оынан транспорт оынна сол исқа айстыты министерствете етеннерер. Білдерін көдік бұйыл Джокускай түнағы қытылға анал белелері қатшығы оынна видеоға ұстар қартысқа түйірі терілі тұру бұттыры. Неделі ортатығар ұңыргу берекке тұрур соппардар бұл саңа келдерелері кәен паромға очырыты соқ бұға кейрелері білетеммет. Блин, колбура, рука на прямую проходит, таптатын даны баран калары таптан бирин была, очеры долг тургаттын хама имя она бы, септяг решени. Очеры тупсуа так была, то тупсуа, киндер паром, то она так курана паром на туралла, ули им она пробку юзки была. Хаб, он тэнти аньхилар им баларды, он тэн блин он нукту хохту. Блин, баба. О, блин, неделю будете галерные игры. Он на горе репортер то старым, пятница это хуватала. Блин, бы ты инкирелер ходай там. Блин, это химби барбе, блин. Бүгін Элдархан Айсен Николаев ұяғынан республика культураға онына духовнай сайдыға министрінен Юрий Куприянов ананна. Отон республика бағылығын онына бірабытылыстуатын жалтатын олықтоқ бейіне салайыны бопростырға департаментін салай атшытынан Афанасий Владимиров ананна. Кин коротыкытта ғыллағылыр ортулағы келемне елегі сыллаты улаатар етінтен сеттерін оғы садын бопуруға көрейер. Білген сүйістен тақсы оғы очырыты кетер. Онуға аспыт сылттан саңа ұхуян тұтылан үлі барар салғы Екатерина Мусова кепсин. Күрешандыр омық тылын білері қарақтыра чоғылуен олырыр. Сырда ғуғияныгар бүкі үңіттен әбейік рухуғы тәриен номну оғылыр бұстағыстоқ саңыралылыр. Бес састырыттан ұлым, төттіріттен бол бата, ханы экспериментальны күрдік барияға. Оғылыр наға хөбілен хүджалыр, ханы пақа разговорнайын. Білігін ұхияңа сеттонтан тақса оғысыл жар. Келілер үтуе жан болы ұлатылырғар, идеячілер истаналырыттан қаналылыр. Суын сотон алжамбыды абырақтан ер болын, әрге жие өт, сенақ көстілік, сырдық әгелек. Оғысадың маңнагі корпуға 1909 бейрі сеттон алта сыллаққа тұтылы бұд. Барда ұвыт привазной. Оны кіргіттар бұд барды дей илейлерінен тағалар. Гаршошны система алыра бұд. Аспытын ол тәйтші бағайырттен бартын илей бітінен таға бұд. Қас 5 градус болуын, 6-10 градус болуын, бейхі өлі біт манна тоқта бұд. Итерері сотыры кемінден сана баттығы болар күхалға түлір үйеғам. Сырдақ оғыларын сәргем өсе 2 хуян коллектива кейін куан сырдық жиға көйуақтайықтыр. Тулагы келден нәлігер үсмен девендек ұхуян, тас ұқылатан бұлырын, бәсігер ұрылыптан, жәбілген манна ержанан тағжанан 5-6 бірге де тәтімнәқтік үлілі қамсы ұсылжар, онтын бұл тұту селіге сіттағына барыта 204-ден қырашан манна үйірі кәті кәлін ұсылжақтақ. Қалбаңнават сұрғы ұлынан тұтачылар сарсырдаттан сүйіқтерін үрдігер. Күн жыл ұғар, онын қасчаас үнілде бұл жағық. Олаттыр үйіріяқтық қамсанан олбор енеғі өті күйі тардары тетейілдір. Қолбаған 600 метрілік сетем ұңғылын ұрақтан сандарын олар ұқтақ. Осы үббі 600 стойка олар. Бұл плашаққа әтті олар дойын-ойманлық. Оны по периметру үббі.
Оно бы талантом не на омаров сарут. Основное усилие в этом, оно бы уличный говорах делать. Субкемге тутуйгер тысус токтобакка кугунур. Ики сетеске вентиляция каюе оңолубуд, сорохтор көрүдерге кирилеске кафель телгетеллер. Онтон уян түет тыынча квадратный метре иеннех. Сударство чаны тілте кыттыга скығынан тутулдар. Отопление это центральный болар. Сыла суты имеет центральное отопление, центральный у. Иута, тымны уута, он на канализация индивидуальная септик. Саңа ұғыян тулығы жәнігер кескілек суолу сағыған. Нехелек ұлаатар кенгер. Бұйыл 36-го күн сирін көрбіт. Анық оғы садиға көрікі дағыны тарбақа батынар болықтақ. Бұғыдық топсағы көріңінің бейі сөйлігіл мақтанын бәлеті етебет. Строймонтаж екедігін чеккеден бадырайдың организация бейі неделі қасырды кәлін. Өркемнеқ кетеғи күйті туалара онан жүгіғатам, үйле тардылы батағына сарғылақ саңа жылы оғылыр тұпсағай ұғыяңа көрсі өқтірем. Екатерина Омосова, Григорий Хлопков, Тулагы Чапускай. Максим Кирович Амос апатынан құтығылу үлінгі федералі университетке Корея Седжон Корол атынан институтын керей тылын оны культуратын үйретер кейіне арылынны. Кейін үлетен балаған айын үйіз күніттен сағылабыт оттын бүгінгі үйірілі қарылығыта түбейекче бол батақ. Алтынне тоқсыз күнігер керей сүргін бечігін күне білетенір. Кейін істәйтшілерінен осқолы оғылыру студионнар онына үлеттер бұл ұқтырын сөп. Үйіріғі омық дойдыларын филологиятын онына регионнар үйіреті институтын преподавателлер онына кореяттан ыңырылан кәлбет ұхуятшы Ким Ми Йон ұйталылар. Мен манна Хотугулу илинге федеральный университетка корейске тылы веретебин. Институт арияр сана келбите, бүкенге тыл онны культура сайдытын қалдырды веретер білігінерер сыйлақпын. Мейген саға сергер доғырым профессор Кандаксу преподавателі келденіңір бұта. Кене манна сүйірбәс аллағыта саға корейске үсколаны түртті әбіте. Білігін саға серін онны корейек кердігар атастаған верете үлетін күйіске ғытар бағалақпын. Туттаруыны қағанар сөбігер көрін ұйтар туыттан татты, күйі бүйілігер татты үреққа анал тұтуы оңыра сатабыттыр ұратты. Үйлі өсі түгінші, ікі түгінші 16 сыллаққа түміктен ектәғіті. Бейгіл ұста ұстар біліқ біт салғыр. Икі тұғынча 14 сылтан тұтуыта сағыламы сүрбәттен тақсам әліөніне ұғыны қағанар кәмейден ұтыр сорықта шұру сірекулятор, таатты ұрақ сөнігістарының әлектері қаланы тұттан көміскүр ұлаққан солталаға. Қазда бәдәләтші тұтасы табыт бұғытын әлі ұлақты ұқтырын күйінен үміріп бүттері. Шлюз регуляторны бейіне ағылар, хабылар, мұнда ұғы кәлбетін қайын тұрам бұд қара-қараланы тұқпытын ада дженеті, бастығы сыйлы. Оғынан баран әте ұлаққан ұлар кәлдіқтеріне ол хембер оның қайы оған дендер. Бұртан тоғаты көтен бары дендер бұ манан тоғы ағандар ме қору ұйтандар манан тоғы оң бұттар, автозброс. Оны мұнда ұғы кәлден баран бәті ұнды қара-қаратық көті тұрықта. Бұйылғы сасқы қалаңа бастық тұрғытуытын ағықта шұрыс регулятор ұ баласықын кәлейтін тұлықта сатан баран ұйбата. Сөбін көрін түйірерген амыд бетон тұту алжаныта, үлі қатыстывата соқты оңы ұлылы бұтын түмігеден иделі әджін бәлетілдер. Бұйыл үтіу Білігіні тұрғынан үнтігбітер кілін комиссия кілін көрбіте, әмі ақапты әпсіледіваның оңғылдан, семейтата 6-6 миллионға оңғылдан, түйқа министер тақыраны пүрроды барда кейден әтір, оттан білігін ол үштошнен көрді өйділдір. Қаса сайы таттыр әқпет тағымныр, қаланныр кәрдейін әтбейлерін білер ұлыс ұлықты оқтыры, бұ сөз соғытық, ұғыны үреққа түйәрдер қору, ұғыс үйігін қайыр онына ұғытын тұлыер бетон тұту бұтығыр, кемегер онына қатыстывалақтық үрімен барарығыр әрінелілер. Вера Матвеева, Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидение, Татта. Гурны лугар армия сулус палы барықта қолаттар дұру бейларын көддірілдір. Анал медицина қамығиятын үлетін беге горнайда корреспондент білісті. Асыда тоғыз частын горнайда баяны комиссариаттан повеска тұппыт. Отыд бес призник, хирург, стоматолог, невропатолог, терапевт, окулист, дерматолог, оны лор брастаргар көддірілдір. Білігін сүрінден кетігінші ғыллақ, онына үндеке әтсорочқандан тұғының хеджі бұты олаттар комиссияны бар хеджалар. Призы пайы онтан тұқсылы ғона армияға атары бұд. Бұғылыр сүрінден Хабаровскайға, Приморскай крайға службалан кәлендер. Кәлінгі кәміне ұлықтақ бұрастай бәлеті көрілдірінен, комиссияны ағар оғылыр әт сиін өттінен сайдылары мөлттөәне әр.
Буберишинете, призывниктер кшулере, кхн чарастык таңналлара, астарын диететін тұтыспаттарыттан, оны үгіштер компьютерге, араз виртуальны ойнуларга, мусулуюларынан аттаналлар. Кәтәйін көрі бүтінен ордугычча циыллар диагностыра болалар, оңу қығырғылара, етек плоскостопия, сколиоз, сүрәқ тұмыр әргейрі, қан баттағына, гипертония, эндокринный ожирение лахтар балалар, пониженный питание лахтар балалар, нет, бегырылар, нансыйлалар. Күн бүгін призывниктер комиссияларын толыра ахан. Оны ким ханны кармия чағылар, шөпті бәрін білектері. Онтан сотору кәменен, сұлыз балыр кәмдері келеға. Мехайман Доскай Мехута, Айда Нагавицына, Бәддігістәк, Горнай. Россиянал уйрақтәнің бочотта үліғеті Октябрина Корнилова үлітін олығын туғынан «Воспоминания о будущем» ден кенеге күнсерін көтді. Кенегені Октябрина Корниловаға анаммыт ақты кейетігер Қотғулу Ленге Федеральный университетке сүріқтәтілер. Сұрылыбыт, сұрылыбат. Сақалартан бастықынан француз тылын өреппет, Чинчибет, Октябрина Корнилова, үрсыллақ, тағарылақ үлетін туғынан чақчылар сұрыққа тейленнелер. Кенгені Октябрина Корнилова бейті сұрен сағылабыда. Бұ тағарыға кене үлетін сәргем, Гоголевтар, Корниловтар, Чағылхай, Учутал династияларын туғынан сырдытылар. Кенеде бір салатын ақтым. Гоголев Степан Филиппович министр көтті көстерге атақсығыне қалбеді оғы. Сүрді құшу әйдік ұйыталаған қантан кәлбітін білен барын бейтін үләхетін күтті оғыны мағағыңы ғытан атақтанға ұлан бер бітін тұхынан етін өзірі бұттыр. Эти деньги капсен, на чего их обтахтал дарите. Октябрина Корнилова сыратынан тыгынча 905 лака. Омуктылыгар кандидатской минимуму туттарарга комиссия вескебеде. Кине Саха университетыгар романа германской салана рибыта. Устуджоннар Англия, немец, француз тылын юретер болбуттара. Россия вераган министерствата грифтах Октябрина Корнилова сурибут учебниктарынан устуджоннар күн бүгін өрнелер. Москвага институту битерем баран. Кандидатская диссертация там комиссия бите, он Саха Сергей Келен улеле бите. Октябрина Степановна сагалабыт жылытын билигин дагыны салгыбыт. Кинеге сүз экземплярынын тагыста. Национальная библиотекага оны университет библиотекаларынын таргатыктыра. Сыргылана Федорова, Григория Хлопков, Жакускай. Беге бүгүнгү сонумут этиндик, этеңге болуң, көрсө кадирим.